Al balón, protección de pase, suelta, completo por el centro del campo, sigue moviendo las piernas, rompe contacto, allá va, y el abandono. Espera que se solo siga el hombre, moviendo la las mismas 10 por avanzar, el quarterback se echa para atrás, nuevamente el escape o pantalla ahí del lado derecho, que les dio buen resultado hace un momento y ahora sigue avanzando, mueve las piernas. Coloca a 3 receptores por el lado izquierdo. Voltea con el escape. Allá va con López.
echa para atrás, busca a quién, lanza el pase profundo al número 7, es completo, llega a la zona de anotación, son los primeros puntos en este encuentro. Segunda oportunidad, ¿verdad? Rodolfo, espera, Luis de la Tierra, centra, busca el centro, no encuentra.